Das wollte er hören. Das wollte er hören. So, das gibt mir erstmal zu mir. Oh, hi guys! Our cameraman of the day. Yes. It belongs to Joey. But you are crying. Why are you crying? Guys, thank you for watching. Thank you for watching. Please like, share, and Subscribe. Bye. God bless. Greetings from Germany. Greetings from Germany, from Bosco and Bosco to. Oh! Hey! Der macht das schon. Hi guys! Welcome back to another vlog. Yes, may Oliver Kagas. Guys, for today's video po ay maglagay po kami ng flag doon sa hotel namin. Normally, naglagay kami tuwing summer. At saka dumating na po si Bosco at saka si Bosco to. They are here right now. Nagdala ng ating camera ay si Joey. Ayan si Bosco to. Tignan nyo. Ayan. So, kailangan namin ito ilagay doon sa labas ng hotel. Ngayon. Alle ausdrücken, die passen nicht. Yan, ito yung flag namin. Ito nakalagay dito ay Hotel Berghaus. Warte, ich zieh das mal ein bisschen. Hotel Berghaus 7. Woo. 7 heißt 7. Sehr gut. Yan si Boss auch. Hat man das denn hier gemacht? Wie war das denn hier? And Joey wants to help us after. Ich helfe. Yeah. If he finish that, then we're gonna go outside and then Joey will gonna help. Muss ich klettern? Komm out. Du kannst auch fliegen. Das macht er Fliegen wie ein Star normal Trek. Kokosnüsse pflückt. Ah. Auf der eigenen Plantage, da kenne ich jemanden. Weißt du? Ist das der da? Ist das der da? Die Bäume hoch und holen die Kokosnüsse runter. Eckbart, ist das Für der den ist da? das eine Kleinigkeit, der geht an der Stange hoch und fertig. Ah, ich kenne jemanden. Ja, Er heißt kenn ich auch. Egbert. Kargeis. Kagas. So, lagyan natin So, ito. jetzt geht's weiter. Ne? Sabi pa ni boss, kasi dito daw si Joey, gagawin natin yung flag kasi para Joey can help. Zieh mich da nicht mit rein. So Joey will help us. That's why we're gonna make it right now. Kagis, kumuha na siya ng camera. Sabi ko, ha? Mag-vlog ka na, ha? marunong ka na magdala ng vlog. You know your work. You know your job now. Ich geb dir gleich. Du hast may camera na guys. Wie ich. Ja, das Ding lässt bitte da. Was ist Das ist krass. Gefährlich. It's dangerous. It's dangerous for your health. Ich denke nicht. So, jetzt kannst du es wegsaugen. So. Jetzt steht er da unten sehen muss. Jetzt raus. Auch noch. Das ist Silber. Kann man verkaufen. Komm auch hier. Komm hier. Wow. Charot lang. So, und jetzt hoffe ich, dass das hier passt mit dem. Das ist Buskoa. nein, nicht. Buskoan ist hier. Da, guys. Hier für einen Krach. Ove, guck mal. Da, guys. Kameralicht. Nein.
Andi, Wie das da auf der Fahne rüber. Complete family. Eine Familie. Andi! Hallo! Ja. Oh, Ja, genau, mach es kaputt. Entschuldigung. Also, das dürfte es sein. Jetzt richten wir mal aus, mal oben noch den Himmel dran. Und dann wird es passen. Mal einmal richtig ausrichten. Es gibt noch Metall hier. Ja. Joey macht der Kraft drauf, man kann das schneller reindrücken. Das ist die schlimmste Arbeit, das reindrücken. Das muss dieses Eis. Ja, bitte erzähl es den K-Guys. Nein. Das ist eine Schiene und da muss diese lange Seil rein. Kunststoffteil. Und dann wird es hochgezogen. Nee, hochgedrückt von unten. Hochgedrückt. Ah. Ja. Das ist eben Du kannst es gleich sehen. Und das ist. Das war's davon. Ja. Wir machen das noch draußen. Ja, ist okay. Nein, das war's. Ja. Kamera Cut. Mach das aus. Ich weiß das. Das ist meine Kamera. Ich weiß, was passiert. Kakak dito na sa labas. Hello, meine Familie. Let's go. Ako taga-vlog sila na oh. Cute oy. Guys, naka-ano lang ako, naka-short, naka-sandal lang kasi po maganda na po ang panahon ngayon po. Tapos later, pagkatapos namin, tapos ang yung flag kasi, ilagay namin dito dyan, oh, yung 'di ba para sa hotel yan. Nilalagay namin yan tuwing summer. Then after that guys, pagkalagay namin, tapos yung lagay, pupunta kami ng Bad Boulevard kasi po maglakalagad kami doon, para mabisita ni Joey yung castle ng Bad Boulevard. At saka malakad-lakad din namin kasi maganda ang panahon talaga ngayon. Da. Darf ich helfen? Nein, auf gar keinen Fall. Das wollte er hören. Das wollte er hören. Du hilfst nicht. Du guckst nur. Gib geistige Unterstützung. Ja. Geh mal. Ang lalaki naman ninyo, mga malulusog. Mga malulusog. Maglay kami ng hagdanan kagis kasi po dyan po siya ilagay. Yan. So ngayon pinaplanuhan pa po ng mga German tatay ko. Tatay ka rin? Da, kuma, da. Das Auch noch irgendeine Halterung. Kaum ein Fuß. So, das gibt mir erstmal zu mir. Dann habe ich schon mal Asten. Jetzt machen wir das. Jetzt wird ein Schuh draus. Gehen wir jetzt andersrum, da hin. Ja, bitte. bitte. Also ich bin der Meinung, ich stelle es daneben, aber ja, Du doch lieber so schieben. So. Nach bergauf. ein Stein wahrscheinlich. Wir machen mal lieber nach bergauf, die Leiter. Ja, aber die so stellen. Genau. So, dass es Richtung bergauf geht. Nur halt. Pinaprepare nila kagas yung mabalance yung hagdanan kagas na hindi siya maano kasi akyatin kasi yung pataas palto, no? Ayan. Agoy, may mga bata doon naglalaro, oh. Mga bata doon sa dulo, naglalaro ka, guys. Also die Klötze hier sind weg. Das wird nicht reichen. Eins muss noch höher. Du musst dich ja auch daran vorbei. Wo? Warum?
Warum? Ja, aber es muss die Leiter muss eins weiter raus. Dann kannst du dich an dem Fass festhalten. Alam mo naman ang ating mga trabaho dito. Wala akong alam dyan. Baka mali-mali pa yung pag-advise natin. Gusto nila tama yung hagdanan kasi aakyat din kasi doon, oh. Ilagay yung flag. So kagasan yan yung flag na ilagay namin, oh. Oh. Tapos si Egbert yan kagayas, lagyan niya ng ano, mailagay siya dyan, oh, para mabalance lang. Para mabalance siya. Erstmal. Hast du es jetzt? Also bei der Konstruktion würde ich oben auch festbinden. I think it's... hello eh. Katakot naman to eh. Gefährlich, oder? Es ist immer gefährlich. Spannband. Uy, nagmotor-motor na sila, oh. Motorad. Wo ist das Spannband? Damit das oben auch ein bisschen So guys, starting point. Pati ma... Oh, dapo, gugma. Ja, Moment. Oo. Die zerreißen. Ich kann so nicht So. arbeiten. Arbeitsbedingungen. Wie auf den Philippinen. Du warst noch nicht in Philippinen. Ja. Ilagay na ka, guys. Ja, ich bin hier. I'm here. Yan, naghawak ko sa itong ka, guys. Ako naman dito, kailangan siyang hawakan kasi po, ano siya. Oh, ginoo ko. Ako man natatakot dito, eh. Tapos mahangin pa. Ay, ginoo ko, Egbert. Wir feiern dich. Also ganz ehrlich, Ja. das ist mit dem Wind schon wieder total. Ja, wie immer. Es geht die ganze Zeit gegen Kamin. Genau in der Sekunde. Wow, konti na lang, matapos na. Kaya guys, konti na lang, oh. Pause, ambition pause. Konti na lang. Ich kann das eigentlich. Wenn der Wind dir entgegensteht. Ja, guys. Kaya guys. Ja, geil. Das ist nicht mehr viel. Kaya guys, finally natapos din. Ayan. Baba na si Egbert. Jetzt kein Scherz auf den letzten Also, ich sag dir was. Zentimetern. Kaya guys, natapos din. Wow! Nahirapan din si Egbert yan ba? Kaya nilagyan niya ng oil. Ayan, oh, yung daldala niya yan. Oil po iyan. Para pang padulas doon ba para mapasok agad-agad. Ihr habt kein So ngayon po, nag-decide kami ni Joey na hindi na lang kami magpunta ng Bad Boulevard kasi po very late na at saka tomorrow punta naman ulit kami kasama si Ove, Egbert, si Andy, si Joey bukas sa Bad Boulevard. So ngayon ang gagawin namin kasama si Andy dito lang sa La Aspe kasi kakain na lang kami doon ng Ay kasi very late na, alas 5 na. So dito na lang kami sa La Aspe maglakad-lakad. At ipakita ko sa inyo yung ano namin dito, ang cherry blossom sa Core Park kasi feeling ko nag-bloom na yung doon. Ang lalaki, ang tatangkad nila, no? Parang nahiya naman yung height ko dito. Buti na lang cute ako, doon na lang tayo babawi. Und dann runter. Ach so, ist das so? Wie Andi, down. So, den letzten Moment mal hoch. Erst mal. Ja, genau. Genau, oh, du bist clever. Ob du noch nie was anderes gemacht hättest. Ayan. Tapos na, sa wakas. Dala. Pamilya. La Familia. Warte mal. Ich weiß nicht, wie ich das hinlege.
Halt mal hier fest. Die vorne vor. So yes, thank you. Guys, punta na po kami ngayon. Dito na kami sa La Aspe. Puntahan namin yan doon. We're gonna go there later with Andy. But tomorrow we're going to Bad Bellewaerde, no? With Ovi and Egbert. Tomorrow. Tomorrow is Tuesday. Andy, go here. Andy, but guys, malapit na po tayo sa Cool Park, but show the guys our view. Wow, look. Show our view. Ausblick. Das ist Ausblick, no? Ausblick oder Landblick? Ausblick. Warum steht dann ist da Landblick? Das Wort Landblick gibt es nicht. Es gibt auch Land. Ja, Land aber heißt, es ist Wasser. was? Nee. Land heißt, es ist Ach, Wasser. Lahn. Ja, der Fluss Lahn. Ja, The river. so guys, meron akong sabihin sa inyo. Ito po dito na area, there's apple, Berner, this is Boimer. Ito ay mga prutas na kung saan pwede kang pumitas. You can flucht, flucken. Und dann das ist kostenlos. Here, this is. Kapag summer na, after summer, mamumunga na yan siya, ma-harvest na siya. At saka, pwede mo siya ma-harvest. Pwede kang manguha dyan. Pwede kang manguha dyan kagad sa mga prutas dyan. Hanggang doon. Dito lang yan siya sa Bad La Aspe. Ich bin ein Rapper, guck mal. Hey. Keng, ting, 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 ting. Bei Fuß, guck mal her. Guck mal hier. Ja, bei Fuß. Wer geht hier mit wem spazieren? Andi. Andi wollte spazieren. Geht Oliver mit Hund spazieren oder Hund mit Oliver spazieren? Wer ist Emma Quatschen? Wer ist immer Quatsch? Guck mal. Ja. Pa, tschara, tschara. Guck mal unsere Ausblick, guck mal. Show them to ka guys. Ja. Show it to ka guys our beautiful. Schönster Ausblick haben wir vor der Kamera. Ah, danke schön. Das ist aber schön. Ja. Adi, guck. Hi, ka guys here. Hi, where are you? Ach so. Hi. Hallo. Hi, ka guys. Our cameraman of the day. Yes. It belong to Joey. So, danke. Bitte, Vorsicht, der Hund. Ade, bei Fuß. Ade, nicht sehen. Nicht sehen. Oh, Da ist bei Fuß. so, das funktioniert ja auch ganz gut. Siya naman ulit nagbitbit kay Andy ka guys. Hi, sa wakas. Meron tayong kapuli. Kapuli. Meron tayong anong tawag ito? Change. Kapag nahirapan. Kapag nahirapan ako, mas nahirapan ka rin dyan. Allah, sige, banat. Banatikol. Banatikol. Kol. Mak, baita zo. Baita. Ay, salamat. Yung kamay ko parang naano na. Sige lang. Dahil mabait ka at
Nilakad mo Sandy ngayon. Magbili tayo ng ice. Punta kami sa ice shop. Ice shop pa tawag, no? Sa Ice Deal. Doon sa malapit sa Toscana. Doon kung saan nagtatrabaho si Kuya Howie. Asawa ni Harvey. At saka, malapit din sa cherry blossom dito. Pakita ko na sa inyo. Sana mayroon pa yun. Kasi kung wala na, wala tayong entry this year ng cherry blossom dito sa Core Park. Dapat every year mayroon tayong entry. Tignan nyo naman guys, oh. Kaya yun, oh. Hello? Está you man? Rafa! Ah! parang naglalaro. It looks like you are playing with Andy. Hala ka guys, nakasarado pa rin to, no? Tingnan nyo. Sayang. Ganito. Bakit kaya nakasarado to ka guys, no? What's happening in this world? Dito nilagay sa Andy. Da. Ja, versuch's mal. Sister, Aber ich befürchte, er wird sogar den Zaun rausreißen. Das Guy ist kaputt. Wow, look at the Ausblick. So schön. Look the view. I love the view. I love the view I also. love the panorama. Yeah, magma panorama. Din vielleicht mal. Guys, tingnan nyo po ang ating dito, cherry blossom. Ubos na. Ay, late. Very late. Late na tayo guys. Andy! Wie ein Kind. Ay, late na tayo. So, pause. Hala, oy. Ayan guys, oh. Parang paubos na siya, no? Tingnan nyo. Ito siya, oh. Ang bango, oh. Tingnan nyo. Wow. Ayan na siya guys. Tapos na talaga siya. Sayang guys. Wala na siya. Hindi ako nakapunta dito yung naka-boom talaga siya kasi po yung boom na to maybe last week. Busy man ako sa hotel Tapos wala pa sila buskor-buskor to. So hindi ako masyado makapunta dito. So ngayon na kasi dumating man sila po. So ngayon ako nakapunta. So sorry na lang ha. Nakita naman kayo ng cherry blossom, di ba? Sa mga ibang vloggers. So ito na ipakita ko sa inyo guys. Yung mga butikmot na lang dyan talaga. Butikmot na lang. Naubos na talaga. So ngayon ay pauwi na kami ng bahay. So guys, naghintay po tayo dito kasi po si Joey ay andun siya bibili siya ng ice. Bibili siya doon ng ice. Pasok na po siya dyan. So kami ni Andy ay naghihintay. Andy, hintay ka dyan, Deng. Baron. Was passiert? Montag zu? Das ist den Haber, guck mal. Das ist den Haber, guck mal. Den Haber. Was soll ich machen? So guys, Bitte Eis? walang ice. Today, no ice. Because it's Monday. Monday is closed. Monday, no Eis. But we have ice zu Hause in the house. You can eat that. Okay? We can eat that. Happy ka siya, oh. Haben wir noch Eis? Ich glaube, ich habe das Ja. alles schon gegessen. Doch, wir haben, ja. Wir haben noch. So we're gonna go? Ja. Weiter? Kagistingin yung park dito, mga dito, mga tulips, iba't ibang kulay. Tulips. Come on. Oh, wow. Ito yung park namin. Ang ganda na ng park namin dito, oh.
Iba-ibang kulay ng tulips, pero wag kang mamitas kasi nako. Hala, maganda to, oh, maroon. Maroon ang kulay niya, oh. Maroon, tapos may white. Ganda. Uy, ang dami pa dito, oh. Wow. Look at the tulpan. That's tulips? Huh? Hier, tulips. Ja, Tulpen. Tulpen, ja. Ja, ist schön, ja. Guck mal die Farbe, ne? Wirklich schön gemacht hier. Ja. Aber ist, glaube ich, denen schon ein bisschen zu nass geworden, oder? Aber denen geht's nicht so gut. Hängen schon runter. Wow, daming naglaro dyan, oh. Kasi ang ganda na kasi ng panahon ngayon. Kaya bata, paano ka ginawa? Ay. Painumin ko na saan din ang tubig. Yeah. Oh, uhaw din. Look. Oh! Wow! Are you happy? Gleich ist er weg. Ang tubig po dito ay malinis. Malinis po ito. Ang tubig dito. Wow! Nicht der Kameramann. Nicht der Kameramann. Guck mal. Ist jetzt sauber, aber vorher nicht so. Wow! Hast du alles getrunken? Oh, he's wet. Er ist nass. Olli, say bye-bye. Batterie ist empty. Guys, nandito na kami sa bahay at saka magluto kami ngayon ng curry na vegan. So, may chicken kami dito na vegan. At saka siya, baka uwi namin, karating namin dito, nakaligo na siya. Mabuti ba siya? 2 beses siyang naligo. Ako, wala pa talaga ligo. Kaya nang umaga, ligo na siya. Tapos ngayon na ulit. Hi, what are you doing? He's helping me. Huh? You are helping me. Zwiebeln. But you are crying. Why are you crying? Why are you crying? Wir schälen Zwiebeln. Because of the Du machst schon onion. wieder Video. Why are you crying? Because of the onion? Siya yung naghiwa. Sabi niya kanina ba, Oliver, anong matutulong ko? Gusto mo pala ng tulong. Sige, maghiwa ka dyan. Hiwa ka dyan. So, ngayon. Parang si Ovi din, ngayon. You look like Ovi. Ovi told me, ngayon. Yan. Buti pa to sila, nakaligo ng 2 beses. Ako, wala pa talaga. Uy. So, magluto tayo ng chicken curry today. So, kailangan natin nitong... kailangan natin. So, brauchst du? Was? Möchtest du die Zwiebeln haben? Es muss noch... Warte mal. Naghanap sana ako ng garlic na oil. Wala na. Ubos ata. So, itong olive oil na lang. So, naghiwa siya. Nag-start ako naghiwa kayo na. Tapos sabi niya, gusto mo magtulong? Ayun, siya na nagtapos. Ich brauche das jetzt. Diese. Alle. Danke. Si Egbert po ang nagbili nito guys, itong vegan na chicken. Si Egbert nagbili kanina. Sabi ko kasi nga magluto kami ng curry. Sabi ni Egbert, sige magbili ako. Magluto tayo ng dinner para sa pamilya. Guys, wird bald Vegetarier. Egbert bought it. Bald wirst du Vegetarier. Vegetarian. Yun ang pinunta niya dito guys, mag-chicken nung nagbili.
Mabuti ka pala, ligo ka na, dalawang beses fresh ka na. Ako, wala pang ligo. Tingnan yung buka ko, parang para talaga. So, ilagay ko na to, dalawa. Ito na yung coconut milk natin o coconut milk. Ayan, dito na rin nilagay. At saka nakapagsaing na din ako para nagluto na nito, nagsaing na din. And before kami mag-dinner, maligo lang muna ako, no? Kasi parang naiingit ako dito sa mga fresh na tao dito ngayon sa bahay. Hindi kasi ako naligo kagas pagdating namin kasi alam ko mangangamoy ako. Kasi dahil sa ulam na magluto tayo, di ba? So, yun. Yun po yung dahilan. Danke. Ja, alles. Aber es gibt noch da auch die Sehr klein. Und da muss man liegen, ne? Ja, ja. Danke. Thank you for helping. Danke für Ihre Hilfe. Na klar. Ha? Ich will auch was davon essen. Ach so, okay. Aber thank you. Ja, kein Problem, gerne. So, dito si... Ik weet wat ik wat is do. Curry wahrscheinlich. Aber normalerweise du machst die Bolze. Das machen wir mal sowas hier, genau. Ja, Mal dann gucken, ob hier. es noch gut ist. These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. Ooh, ooh. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. I'm coming home to you. I'm coming home to you. Ooh, ooh. I'm coming home to you. And I know that it's time overdue, but I'm coming home. Hold on to my embrace this time, I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting. Hi. Hallo. Hier ist auch noch Salat, ne? Da Fleisch drin. Das ist vegan Hähnchen. He wants to Ich try. finde es ja richtig süß, dass ihr wegen mir Halbtags-Vegetarier seid. Hallo? Ist noch Salz oder Salsa Fino? Dieses Gewürz, was da drin ist, das ist komisch, oder? Das ist mehr Kokosmilch, no? Nein. Das ist ein komisches Gewürz. Ich Da kenn das Butter nicht. drin. Butter? Nee, das geht nicht. Du musst Butter. Warum? Bindet. Ka guys, tapos kami kumain. So, ang gagawin daw ni Egg Over ay ang kanyang ice. Not fish,
Yan po yung work niya for today's video. Dubistran. Nagawa siya ng naktish for us. Ayan, si Ubit, si dalawa. Tapos kumain. Oder wenn du zwischen 2 Leuten wählen kannst. Lea. Ja. Aduh. Ja. Gib mal her. Wo ist dein Ball? Hm? Aber der ist auf jeden Fall wieder gewesen. Chica, chica. Weißt du was, ich befürchte, die sind so geklopft, die sind was. Chica do. Guys, tapos na po kami at natutulog lang po ako ngayon at mag half bath lang po ako. So I'm going to end this vlog. Sana nag-enjoy po kayo sa vlog natin today. Please don't forget to like, share, and subscribe po guys. Maraming salamat po sa inyong panonood palagi. So stay safe. This has been Oliver Kagas and then cheers!